Уе зӕр хорз, боны хатдзӕгтӕ информацион равдысты студи Гукаты Иринӕмӕ цыбырӕй нӕ программӕйы. Финансон ӕркасты домӕнтӕ бюджетты хсӕн трансферт ӕмӕ бюджетимӕ баст къуылымпыдзинӕдтӕ ацы фарстатыл ныхас кодтой контролон хыгъдон органты советы къамисы ӕмбырды бӕлвырддӕр чысыл фӕстӕдӕр. Мӕнӕ бон ӕрбацӕуын нӕ вӕййы исты дзул балхӕнынмӕ дӕр. Мӕнӕ фӕнды, цӕмӕй йӕ хорз кӕной. Адӕмон фронты уӕнгтӕ та рацыдысты радон рейды ацы хатт бӕрӕг кодтой Михайловскы ӕмӕ заводы поселочы хсӕн фӕндаг. Ӕрӕмбырд дзы вӕййы къӕвдаты фӕстӕ дон чи аиуварс кӕндзӕн фарста, уый радзурдзыстӕм. Хъӕбӕр хъаурӕгин поэмӕй. Ӕригон фӕсевӕд дӕр имӕ кӕсунцӕ, мах уотӕ фӕндуй. Ирыстоны аивадуарзджытӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы премьерӕ нырыккон мюзикл поэмӕ «Фатимӕ-йы бантыст бауадзын ног уддзӕф курдиатджын актерты къорд режиссеры вӕрӕг Битарты Алыксандрмӕ аивадон разамонӕг Тайсауты Оледжы разамындӕй куыд архайынц, уый федтой нӕ уацхӕсджытӕ дӕр. Дзӕуджыхъӕуы уыд Уӕрӕсейы хыгъдон палатӕйы цур контролон-хыгъдон органты советы къамисы ӕмбырд барадон фарстаты фӕдыл. Архайдта дзы Сергей Меняйло, ныхас цыд муниципалон къӕпхӕныл финансон ӕркасты документтӕ фӕхуыздӕр кӕныныл, бюджетты хсӕн трансфертыл, бюджетимӕ баст къуылымпыдзинӕдтыл. Уымӕй уӕлдай къамис афӕдзы ӕрдӕгмӕ цы куысты бакодта, уымӕн хатдзӕгтӕ скодтой. Основа сегодня при тех программах, которые развернуты по поручению президента Российской Федерации, основа это, конечно, внутренние наши финансовые процессы и, конечно, бюджетные процессы. Мы сегодня говорим о беспрецедентных мерах, которые приняты президентом Российской Федерации и правительством России да, по поддержке регионов, несмотря на сложную экономическую ситуацию. Сегодня перед нами стоит ряд крупных задач. Это реализация национальных проектов и неукоснительное выполнение государством социальных обязательств, поддержка ветеранов специальной военной операции и их семей. При этом необходимо уделять максимум внимания развитию регионов и страны в целом. Задача довольно сложная. Вот с, э, совместить все эти э, задачи, решение этих, этих задач с учетом ограниченного объема финансирования. И тут одна из основных ролей, которую в этом вопросе играет, это играете вы, как э, представители и руководители контрольно-счетных органов. Цӕгат Ирыстоны ахуырады системӕйы инфраструктурӕйы райрӕзтыл дзырдтой премьер Дзанайты Барис ӕмӕ Уӕрӕсейы рухстауыны министры хӕдивӕг Андрей Николаев. Кусӕг фембӕлд уыд Мӕскуыйы. Фароны ӕмӕ ацы аз скъолаты цалцӕгӕн рахай кодтой 4 миллиард сомы. Ӕмткӕй райсгӕйӕ 2026 азмӕ сног кӕндзысты 76 скъолайы. Ныхас цыд республикӕйы социалон-экономикон райрӕзты мадзӕлттыл, снысан сӕ кодта Бӕстӕйы хицауад ныртӕккӕ аразынц 505 бынатӕн скъола Беслӕны ӕмӕ 500 бынатӕн Хъызлары. Беслӕны ма цӕуы сывӕллӕтты сфӕлдыстады скъолайы рацарӕзт дӕр. Скъолаты арӕзтады фарстатыл Дзанайты Барис дзырдта дзуапдӕттӕг министрадты разамонджытӕ ӕмӕ куыстытӕ ӕххӕстгӕнджытимӕ дӕр. 2021 ӕмӕ 2023 азты республикӕйы бындуронӕй сцалцӕг кӕндзысты 66 скъолайы, уыдонӕй ныры онг 35 фесты. Дыууын скъола сног кӕныны нысан та сӕвӕрдтой 2024-2025 азтӕм. Премьер бабар кодта, цӕмӕй алы хӕс дӕр ӕххӕстгонд уа афойнадыл ӕмӕ бӕстонӕй. По результатам 2022 плановый период 2023 год у нас на территории республики почти 70 образовательных учреждений ремонтируется, поэтому качество работ – это приоритет. 76 школ мы планируем на 24-25 плановый период отремонтировать на территории республики. Соответственно, заявки поданы. Это тоже очень важная работа. Республика Северная Осетия Алания в числе лидеров по капремонту школ. Поддержка всяческая есть у нас в Министерстве просвещения. Сергей Иванович такие договоренности получил. Поэтому наша самая главная задача – максимально оперативно, качественно провести все капитальные ремонты школ на территории нашей республики. Цӕгат Ирыстоны министрты кабинеты ӕрцыд ивддзинӕдтӕ. Республикӕйы ӕрдзон ӕвӕрӕнтӕ ӕмӕ экологийы министрӕй снысан кодтой Бӕззаты Вадимы. Сӕрмагонд указ бафыста Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло. Республикӕйы сӕргълӕууӕг ма бафыста иу указ, йӕ куысты бынатӕй йӕхи фӕндонмӕ гӕсгӕ суӕгъд кодтой Цӕгат Ирыстоны арӕзтад ӕмӕ архитектурӕйы министр Моргуаты Константины. Указ йӕ тыхы бацӕудзӕн дӕсӕм июлӕй. Кадетон пъӕлицӕйаг къластӕ фӕзындзӕн республикӕйы ӕртӕ районы. Сӕ байгом кӕныны фӕдыл бадзырд мидхъуыддӕгты министрадимӕ бафыстой Беслӕн, Камбилеевскӕйы хъӕу ӕмӕ станицӕ Луковская. Кадджын мадзалы архайдтой республикӕйы мидхъуыддӕгты министр Андрей Сергеев, ахуырад ӕмӕ наукӕйы министр Албегты Элла ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты ректор Огъуаты Алан. Нам очень приятно, что эту работу проводимую поддержали и главы муниципальных районов, и то, что она реализуется сегодня в Пригородном, в Правобережном, в Моздокском районе, наверное, это очень знаменательно, поскольку все лучшее находится у нас в районном звене. И мы очень рассчитываем, что те ребята, которые придут в полицейские классы, они получат очень хороший шанс становления в своей профессии. Профилон кадетон кълӕсты ахуырад ӕмӕ наукӕйы министр Алыбегты Эллӕйы ныхӕстӕм гӕсгӕ сывӕллӕтты разӕнгард кӕндзысты алыхуызон пайда социалон архайдмӕ. Ахуыр сӕ кӕндзысты ӕфсӕддон уӕлӕдарӕсӕн кад кӕнын. Ахӕм профилон ахуырад та пайда уыдзӕн куыд интеллектуалон, афтӕ физикон райрӕзтӕн дӕр. Уверена, что взаимодействие будет максимально полезным, эффективным, и данный проект будет успешно реализован. Мы видим уже с первых дней нашего сотрудничества, что все договоренности, они выполняются в полном объеме. И для нас огромная честь, уважаемый Андрей Федорович, что в данном проекте вы лично принимаете участие и лично курируете все начинания по запуску проекта. Цалынмӕ нӕ ӕфсӕддонтӕ тохы раззагдӕр бынаты хъӕбатырӕй хӕцынц, уӕдмӕ ам нӕхимӕ бархионтӕ архайынц, цӕмӕй сын уым цух мацӕмӕй ӕййафой. Хуыйынц маскировкӕгӕнӕн хызӕгтӕ, ӕххуыс сын кӕнынц бирӕ хӕларзӕрдӕ адӕм. Ныртӕккӕ нӕ фӕсивӕды ахӕм дзауматӕ тынг хъӕуынц. Бархионтӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй сӕ къуылымпы кӕны, хи бӕстыхай сын кӕй нӕй, уый, фӕлӕ куыстытӕ бон дӕр нӕ лӕууынц. Техника не хитрая, главное, чтобы, ну вот, например, квадрат мы берем, и нам нужно заполнить его, да, вот, ну, называется зигзагообразный, можно, то есть для творчества полет. Фӕлӕ цы хуызтӕ равзарӕн ис, уыдон бирӕ не сты. Камуфляж ӕнӕмӕнг кӕм хъӕуы, уыцы бынӕттӕй курдиат ӕрбарвитынц. Змисхуыз хъуамӕ уа ӕмӕ кӕрдӕгхуыз, уый дӕр сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы архайджытӕ сӕхӕдӕг фӕнысан кӕнынц. Уый фӕстӕ ӕнӕмӕнг ӕрбарвитынц бузныджы ныхӕстӕ. Ӕфсӕддонтӕй чи райста ацы хызтӕй, уыдон сӕхӕдӕг дӕр дзурынц, сӕ хӕрзхъӕддзинад дуканиты ӕлхӕдӕй бирӕ хуыздӕр кӕй у, фидар сты, не скъуынынц. Ӕфсӕддонтӕ сӕ техникӕ, блиндажтӕ, маскировкӕгӕнӕн хуызты бын суанг тепловизортӕ дӕр нӕ зынынц. Сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы зонӕмӕ ныридӕгӕн арвыстой 500 хызы бӕрц. Адӕм сӕ бийынц ӕгас бинонтӕй, сӕхи хардзӕй. Нӕ салдӕттӕн баххуыс кӕнын кӕй ис, уый мын мӕ нана загъта, ам фыццаг хатт дӕн. Мӕн дӕр фӕнды уӕлахизмӕ ӕвӕрӕн бахӕссын. Ныртӕккӕ иу хуыз райсдзынӕн ӕмӕ йӕ нӕхимӕ ахӕсдзынӕн. Сӕрмагонд цӕджындзтӕ сарӕзтам, цӕмӕй нӕ бон бийын уа, афтӕ нын ӕнцондӕр у, стӕй хызтӕ дӕр фылдӕр скӕндзыстӕм. Уӕгъд рӕстӕг-иу мын куы фӕуа, уӕд кӕндзынӕн ӕрмӕст ацы куыст. Маскировкӕгӕнӕн хызӕгтӕ бийынц сӕйраг парчы дӕр. Ам бархионтимӕ баиу вӕййынц Дзӕуджыхъӕуы цӕрджытӕ ӕмӕ уазджытӕ, ӕххуыс кӕнынц районты цӕрджытӕ дӕр. Люди берут в хазары. Вот у нас Бирӕфатерон хӕдзӕртты цӕрджытӕ хызтӕ сӕ кӕртытӕм ахӕссынц ӕмӕ сӕ уым иумӕ аразынц. Зӕгъӕм, Дзусты Ибрагимы номыл уынджы цӕрджытӕ тынг тагъд бийынц. Уӕдӕ нын Дигора ӕмӕ Цыколайы дӕр ӕххуыс кӕнынц. Уымӕй уӕлдай зӕрӕдты ӕмӕ сывӕллӕтты хӕдзӕртты университеты нӕ фарсмӕ бирӕ адӕм ӕрбалӕууыд. Бархионтӕ зындзинады ййафынц ӕрмӕст иу фарстайы, бӕстыхай сын нӕй. Сӕрмагонд бынат куы уаид, уӕд ӕй адӕм зониккой ӕмӕ фылдӕр цӕуиккой. Нӕ фӕсивӕдмӕ та фӕкӕсын хъӕуы. Уӕлахизмӕ ӕвӕрӕн бахӕссын хъуамӕ алы адӕймагӕн дӕр ахсджиаг уа. Дзӕдзойты Фатимӕ, Дана Малышева, Суанты Алан, Хъотайты Мария, Ирыстоны хабӕрттӕ. Михайловское заводы поселочы хсӕн фӕндаджы алыварс фӕскъӕвда донбадӕн сӕвзӕры. Адӕмӕн ацы уавӕр сӕ зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы. Ӕххуысы фӕдыл арӕзтадон уынджы цӕрджытӕ фӕсидтысты адӕмон фронты уӕнгтӕм. Хатдзӕгты тыххӕй радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг Калоты Дзерассӕ. Боныхъӕды температурӕ Михайловскӕйы ныр цалдӕр боны дӕргъы у дыууын фондз градусӕй фылдӕр, фӕлӕ ахӕм тӕвд бон дӕр дӕттӕ ӕппындӕр нӕ хус кӕнынц. Егъау донбадӕнтӕ ам сӕвзӕры чысыл къӕвдайы фӕстӕ дӕр фӕндаг, былгӕрӕттӕ ӕмӕ дуканитӕм бахизӕнтӕ. Ӕппынкъаддӕр 10-15 сантиметры бӕрц фӕвӕййынц доны бын. Уавӕр къуылымпыдзинӕдтӕ хӕссы цӕрджытӕн ӕмӕ куыд нӕ. Зӕгъынц, зӕгъгӕ, хи хъуыддӕгты фӕдыл куыд ӕмбӕлы, афтӕ рацӕуын сӕ бон кӕй нӕу, уый иу фарста у. Фӕлӕ ма арӕх суанг хойраг дӕр нӕ балхӕндзынӕ ахӕм уавӕрты. Ӕз дӕр инвалид дӕн, мӕнӕ уыцы сылгоймӕгтӕ дӕр инвалидтӕ сты. Кӕмӕн дзы йӕ къах риссы, кӕмӕн ӕндӕр цыдӕр сыхӕгтӕ у. Мӕнӕ бон ӕрбацӕуын нӕ вӕййы исты дзул балхӕнынмӕ дӕр. Мӕнӕ фӕнды, цӕмӕй йӕ хорз кӕной. Июны бирӕ къӕвда бонтӕ уыди. Тынг бирӕ проблемӕтӕ ӕрбахаста Ирыстонӕн ӕмӕ махӕн дӕр. Ӕмӕ йӕ нӕ хӕдзары раз кӕдӕм ӕрбацыдтӕн, уым сты магазинтӕ, уӕхӕдӕг куыд уынут, афтӕ. Ӕмӕ ай у дынджыр дукани, кӕдӕм цӕуынц алы адӕм дӕр. Мах хӕдзарӕй ӕмӕ ӕндӕр пятиэтажкӕтӕй дӕр. Ӕмӕ йӕ къӕвда боны фӕстӕ дзы уыйбӕрц дон вӕййы ӕмӕ дзы ацӕуын фадат вообще дӕр нӕ вӕййы. Машинӕтӕ ардӕм не рбазилынц, уый тыххӕй ӕмӕ дзы вӕййы бирӕ дон. Ӕххуысы фӕдыл курдиӕттӕ, цӕмӕй сӕм исчи се ргом раздаха, афӕдзы дӕргъы фарстайыл иу ӕмӕ дыууӕ хатты нӕ дзырдтой цӕрджытӕ, фӕлӕ уавӕр бынатӕй не змӕлы. Рагагъоммӕйы бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ фӕндагыл нӕй канализацион ӕмӕ дондзӕуӕн системӕтӕ. Уый аххосӕй къӕвда ӕмбырд кӕны иу ӕмвӕзадыл. Чысыл куы асур вӕййы, уӕд та байдзаг вӕййы брон ӕмӕ бындзӕй. Бынатмӕ ӕрбацыд сӕрмагонд специалист йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ фӕндаг хъыгдард баййӕфта ногарӕзт объектты тыххӕй. Нам аразын куы райдыдтой магазинтӕ, хӕдзӕрттӕ, уӕд зӕххӕн йӕ рӕстдзинад фесӕфти. Иуырдыгӕй фӕбӕрзонддӕр, иннӕрдыгӕй фӕныллӕгдӕр. Ӕмӕ дон кӕдӕм ӕмбырд кӕна, уый йын куы уа, уӕд дыдтӕмӕ нӕ кӕлы. Донӕн хъӕуы ахӕм уавӕртӕ саразын, цӕмӕй иуранмӕ ма ӕмбырд кӕна, фӕлӕ куыд уары къӕвда, афтӕ къӕвдайы дон алырдӕм дӕр пырх кӕна, ӕмӕ уӕд нӕ бирӕ кӕны. Уӕд сӕруарыди, къӕвда фӕци ӕмӕ дон дӕр нал. Мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ, стӕй мӕ хъуыды иннӕтӕн дӕр фехъусын кодтон. Ӕмӕ мын куыд бамбӕрстон, афтӕмӕй загътой, ноджы ма аныхас кӕнджысты хицауад, мӕ тӕрхон рахӕсдзысты сгӕнӕнгӕ уый. Хъуыддаг хъуамӕ ӕмбисыл ма рлӕууа, фӕлӕ кӕронмӕ сӕххӕст уа. Уыцы нысанимӕ бынӕттон цӕрджытӕ фӕсидтысты адӕмон фронты кусджытӕм. Активисттӕ ныхас кодтой адӕмимӕ, ныфс сын бавӕрдтой, фарста иуварсгонд кӕй ӕрцӕудзӕн, уымӕй. Абон нӕма сбӕрӕг кодтам, цы йын араздзысты, фӕлӕ мӕнӕ тагъд рӕстӕджы сӕмбырд кӕндзыстӕм совещани, кӕцыдӕм алыхуызон специалисттӕ фӕдзурдзыстӕм ӕмӕ цӕмӕй сбӕрӕг кӕнӕм, куыд хуыздӕр у, мӕнӕ ацы фарста алыг кӕнын уый тыххӕй. Уый тыххӕй та хъуыддагыл куыст куыд цӕудзӕн, уымӕ ӕппыныдзух дардзысты сӕ цӕст, ӕрмӕст афтӕмӕй къухы бафтдзӕн ӕнтыстджын бӕрӕггӕнӕнтӕ. Аразджыты уынджы цӕрджытӕн та баззад ӕрмӕст ӕнхъӕлмӕ кӕсын. Калоты Дзерассӕ, Мелыккаты Алинӕ, Ирыстоны хабӕрттӕ. Адӕмон сфӕлдыстады республикон хӕдзары сарӕзтой нымӕты уӕрдынӕй дӕсныйад ӕвдисӕн ахуыртӕ. Ацы сфӕлдыстады сусӕгдзинӕдтӕ амыдтой, кӕй фӕнды, уыдонӕн се ппӕтӕн дӕр. Мадзалы сӕйраг нысан национ сфӕлдыстады хуызтӕм уарзондзинад гуырын кӕнын ӕмӕ сӕ бахъахъхъӕнын. Нымӕты уӕрдын парахат кӕнынӕн адӕмон сфӕлдыстады республикон хӕдзары ӕппыныдзух ӕрбахон алыхуызон дӕсныты фӕнысан кӕндзыстӕм, дӕсныйад ӕвдисӕн ахуыртӕ кӕй ацыдысты фольклоры Абон нӕм фылдӕр ӕрбацыдысты хистӕр кары адӕм. Мӕнмӕ гӕсгӕ, уый у тынг ахсджиаг. Уыдон, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хорз зонынц бийын, хуыйын. Фӕлӕ нымӕтуӕрдын нӕ зонынц. Ӕнхъӕлдӕн, ӕмӕ сӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыд, ахуыртӕй та пайда райстой. Фӕстӕмӕ та сценӕйыл поэмӕ «Фатимӕ-йы» бауагътой ног уддзӕф. Ацы хатт театрдзаутӕн спектакль нӕ бацӕттӕ кодтой, фӕлӕ аивадуарзджытӕ фендзысты нырыккон мюзикл. Йӕ режиссеры вӕрӕг у Битарты Алыксандр, аивадон разамонӕг та Тайсауты Олег. Егъау проект адӕм размӕ рахӕсдзысты иннӕ аз апрелы. Куыд цӕттӕ кӕнынц цымыдисаг премьерӕмӕ, уый тыххӕй нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Живу я до сих пор воспоминанием. Пьесӕйы ирддӕр скъуыддзӕгтӕй иу Дзамболат Фатимӕйӕн дзуры, йӕ уарзондзинад кӕй нӕ мынӕг кӕны, уый тыххӕй. Фӕлӕ сылгоймаджы цӕсгомыл иу ӕхсызгон ӕнкъарӕн дӕр нӕ фендзынӕ. Актертӕ архайынц, цӕмӕй хъайтарты ӕхсӕн ахастдзинӕдтӕ аивадуарзджытӕм фӕхӕццӕ кӕной. Уый тыххӕй та хъӕуы бирӕ ӕмӕ зӕрдӕргъӕвдӕй архайын. Алы репетици дӕр сӕ уыцы нысанмӕ хӕстӕгӕй-хӕстӕгдӕр кӕны. Фиццагидӕр хъӕбӕр хъаурӕгин поэмӕй. Уой туххӕн ӕма цӕбӕл ӕй? Цард куд адтӕй раздӕр, ечи дзамани. Уотӕ нӕмӕ кӕсуй айвадӕ ка ӕй, е гъӕуама ахур кӕна ӕригон фӕсевӕд дӕр Дзӕбӕх чи ӕй, лӕгъуз чи ӕй, уой куд лӕдӕронцӕ, раздӕр куд цардӕнцӕ, куд зин цард кодтонцӕ. Фал зин цард адтӕй, фал уӕддӕр адтӕй дзӕбӕх гъуддӕгтӕ дӕр. Ацы уацмыс хуымӕтӕджы нӕ равзӕрстой. Фатимӕ республикӕйы иумӕ дыууӕ хатты не рцыд ӕвӕрд, фӕлӕ Къостайы поэмӕ ахӕм хуызы аивадуарзӕг фендзӕн фыццаг хатт. Сӕйраг хъайтартӕ семӕ ныхас кӕндзысты музыкалон ӕмӕ хореографион равдыстыты хуызы. Уыдзӕн дзы ирон зарджытӕ. Артисттӕ дызӕрдыг нӕ кӕнынц, мюзикл адӕмы зӕрдӕмӕ фӕндаг кӕй ссардзӕн, ууыл. Мӕ гыццылӕй нырмӕ Хетӕгкаты Къостайы аивад тынг цыдис мӕ зӕрдӕмӕ, уый тыххӕй мӕ схъомыл дӕн ирон бинонты хсӕн. Мӕ фыд уыдис Цӕгат Ирыстоны адӕмон артист Дзытиаты Лактемыр. Мӕ мӕ гыццылӕй нырмӕ мӕ фыдимӕ уыдис иумӕйаг бӕллиц, цӕмӕй ахъазыдаиккам мӕ фыд Наиб ӕмӕ та йӕ чызг Фатимӕйы фӕлгонцтӕ цӕмӕй скӕнӕм, цы дыууӕ сурӕты. Фӕлӕ, хъыгагӕн, мӕ къухы нӕ бафтыдис, нӕ къухы нӕ бафтыдис нӕ дыууӕйӕн дӕр. Фӕлӕ йӕ куы фехъуыстон Хетӕгкаты Къостайы Фатимӕ мюзиклы хуызы ӕвӕрынц, уӕд айтӕ-уйтӕ нал фӕкодтон ӕмӕ ӕрбацыдтӕн ӕмӕ мӕ равзӕрстой Фатимӕйы сурӕт сӕххӕст кӕнынӕн. Мюзикл сӕвӕрыныл архайынц культурӕйы зындгонд кусджытӕ, режиссер Битарты Алыксандр, иу сценӕйыл профессионалон актертӕ, студенттӕ ӕмӕ хоры коллективты солисттӕ. Премьерӕ фӕнд кӕнынц равдисын иннӕ аз апрелы. Дарддӕр планы та гастрольтӕ Уӕрӕсейы горӕттыл. Калоты Дзерассӕ, Дзӕдзойты Фатимӕ, Калманты Зӕринӕ, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ. Хабӕртты равдыст кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Нӕ эфирмӕ нын кӕсут дарддӕр дӕр. Ӕз та уал уын зӕгъын хӕрзизӕр.